ase umubasukano bw'epara aho bagokoenekiwa omogoroborero ase ensemo ya daraja moja ime yomochio bosongo ase oyoye bwatrania egari aina ye pickup naboigo epigipigi niyo tebekana na egari ye pickup nigo yakorwa chinsemo chenyamira ekerabano chiaba chikumira na obosiaso bosio ne pigipigi koirera omubasukano yogo korekana nigo abasibati babere baenekiwa gusiria amagimabo abo barenge ase pigipigi yo naboigo omorunde bwe pigipigi gotierwa chingoma chintindi echamye kigo cha senyagatari ase agendrete kobwenya ne koleke abage koenekiwa nomo county commander we county ya Kisii Charles Kasses ase abamenyi bechinseme cho babeire bakubolia serikali ya county ya Kisii kweneki abunango bekere chibuobi ase nseme yo kunenchira yamo yo gotanga ebebasukano asabateruna ase gekage agosase chinga kiamagega aboigo asayo abere gago korekana emebasukano yabere gago korekana na koira amagima y'abantu ase chinseme cho Sinsaba goro ya puwa yogo sibichigare sipigipigi za umbakali tebure egari amnyokere koruchego SBD ere nego jamate to koligeli to are yakoro basukano mate vile chini tu venye amesema hiyo gari imetokea juu pande ya Jogoo ikikuja hii side ya daraja moja na hiyo gari hiyo boda ilitoka side ya shule. Boda ilikuwa imebeba wasichana wawili ofisi kufika hii junction gari tunaweza sema ili lose control juu ili dim hadi light after kudim ikawagonga ikawateremsha hadi hapo hivyo kwa mwenye alikuwa amebeba wanafunzi wawili wa Kisipoli alafu hiyo gari ikapita tu na wao kuanzia hapa hadi kule kwa mtaro abami ntoba umire baiga nekerekene sana sinekeririanda bare kuancha serikali yare kuancha eriye kegera charteri yamo yaberire gachi meters 100 meters kuruga erore bunego kora gosuilia chia chari echiga erosie ebintu biranyare gutanga bona chipams siga kwase ase junction ya daraja moja twabere tokonywa extent chinyinge sana kwanza kwa batobekere noene batoretera abachaina bari bakorosi para buya batobekere para gaige bwate pambo ngiyo muntu bakorogora gari gose frayo baso muntu agwete goroga abantu